Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Ӕфсӕддонты цыртдзӕвӕнтӕм базилын, горӕты рекламон фӕйнӕджытыл Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджыты къамтӕ равӕрын. Ацы ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг хъуыддӕгтыл ныхас цыд аппаратон ӕмбырды. Нӕ дохтыр Маратӕй стӕм тынг бузныг. Рынчынмӕ ацӕуын хъӕуы ӕнӕ фӕзивӕгӕй рынчынмӕ хӕдзармӕ дӕр. Ардӕм исчи ӕрбацӕуа, ам дӕр афтӕ. Ӕрыгон дохтыр Хӕмӕтаты Марат кусы Дзуары хъӕуы амбулаторийы. Удуӕлдайӕ лӕггад кӕны бынӕттон цӕрджытӕн. Цы йӕ сразӕнгард кодта хъӕумӕ ацӕуын, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Татьяна Сгуровская йӕ ахуырдзаутӕн ӕрмӕст зондамонӕг нӕу, фӕлӕ ма сын ныртӕккӕ сси ныййарӕгау хӕстӕг. Ужасгӕнинӕгтыл Дзӕуджыхъӕумӕ Татьяна Сгуровская ссыд город Ясиноватая, йемӕ 35 скъоладзауы афтӕмӕй. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло хсардзинады ордентӕ радта ӕфсӕддон операцийы чи фӕмард, уыцы ӕфсӕддонты бинонтӕн. Сӕрмагонд указ бафыста бӕстӕйы президент Владимир Путин. Регионы разамонӕг уыд Мӕздӕджы, Кировы ӕмӕ Рахизфарсы районты. Бынӕттон хицауадӕн бабар кодта сӕрмагонд социалон паспорттӕ бацӕттӕ кӕнын. Уыдонмӕ гӕсгӕ хъӕбатырты бинонтӕм фӕкаст цӕудзӕн алы социалон фарстаты фӕдыл. Чи фӕмард, уыдоны хиуӕттӕн Сергей Меняйло ракодта. Загъта, республикӕ сӕ сӕрыстыр кӕй у, уыимӕ ныфс бавӕрдта, бӕстӕйы сӕраппонд кӕй хӕцыдысты, уый рох кӕй нӕ уыдзӕн. Украинӕйы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы ӕфсӕддонтӕ фӕмард, уыдонты бинонты риссагдӕр фарстаты тыххӕй ӕмбӕлгӕ информаци бацӕттӕ кӕнын ныхас цыд аппаратон ӕмбырды дӕр. Сергей Меняйло бӕрнон адӕмы размӕ сӕвӕрдта хӕс социалон паспорттӕ бацӕттӕ кӕнын. Ӕмбырды ма ныхас цыд Уӕлахизы бӕрӕгбонмӕ цӕттӕдзинадыл. Регионы разамонӕг ӕрдомдта фарӕстӕм маймӕ ӕфсӕддонты цыртдзӕвӕнтӕм базилын. Горӕты рекламон фӕйнӕджытыл Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджыты къамтӕ ӕххӕст ӕвӕрын. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй парадмӕ дарддӕр цӕттӕ кӕнынц. Ӕфсӕддон техникӕйы цыдимӕ къуылымпыдзинӕдтӕ нӕ сӕвзӕрдзӕн. Сергей Меняйло ма йе ргом республикӕйы уӕлмӕрдты уавӕрмӕ дӕр. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй сты базилинаг. Районты разамонджытӕн бабар кодта хӕстӕгдӕр рӕстӕг фарста аиуварс кӕнын. Хицауады ӕмбырды ма ӕрдзырдтой дӕрддзӕф хъӕуты афтектыл. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тебиаты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныридӕгӕн хъӕуты байгом кодтой 15 пункты. Мӕйы кӕронмӕ ма сыл бафтдзӕн ноджы 15. Сергей Меняйло ма дзуапдӕттӕг ведомствӕтӕн бабар кодта Донбассӕй лыгъд адӕмӕн республикӕйы ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразын. Бӕлвырддӕр та, цӕмӕй сын уа медицинон ӕххуыс лӕвар исыны фадат. Юридикон ӕххуыс лӕвар регионты уыдзӕн ӕнцондӕр. Ацы аз хицауад 100 милуан сомы рахай кӕндзӕн къабазы куыстуӕттӕн сӕрмагонд хӕдтулгӕтӕ самал кӕнынӕн. Ӕдӕппӕтӕй балхӕндзысты 19 хӕдтулгӕйы. Мобилон офис ӕрцӕудзысты дӕрддзӕф хъӕутӕм. Уымӕй уӕлдай ма сӕ пайда кӕндзысты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты рӕстӕг. Мидӕгӕй ӕххӕст уыдзысты кусджытӕ ӕмӕ цӕрджытӕн хъӕугӕ уавӕртӕй. Йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыимӕ адӕмӕн уыдзӕн сӕрмагонд асинтӕ. Ифтонг уыдзӕн уӕлдӕфсыгъдӕггӕнӕн гӕрзтӕй дӕр. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ фарон федералон бюджетӕй ӕлхӕд ӕрцыд 30 хӕдтулгӕйы. Ныридӕгӕн сӕ пайда кӕнынц регионты. Уӕрӕсейы фӕзындзӕн экскурсоводтӕ, гидтӕ, гидтӕ-тӕлмацгӕнджыты иумӕйаг реестр. Йӕ амындзинӕдты фӕтк ын снысан кодта премьер Михаил Мишустин. Афтӕмӕй бӕлццӕттӕ ӕмӕ туристон бизнесы минӕвӕрттӕн фадат уыдзӕн горӕты гидтӕ, экскурсоводты тыххӕй фылдӕр ӕмӕ растдӕр информаци базонын. Уымӕй уӕлдай ма сӕрмагонд документы ссарӕн уыдзӕн регионтӕй сын кусыны бар кӕм ис, уый дӕр. Цӕмӕй реестрмӕ бахауой, уый тыххӕй ацы къабазы лӕггадгӕнджыты хъӕудзӕн сӕрмагонд къамисы аттестаци ацӕуын. Уый руаджы фӕхуыздӕр уыдзӕн туристон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад, адӕмы бахъахъхъӕнӕн адӕмы бахъахъхъӕнӕн уыдзӕн цӕстфӕлдахӕн дӕр. Экскурсийы лӕггӕдты базарадмӕ уыдзӕн ӕмбӕлгӕ цӕстдард. Ныфсы ныхӕстӕ ӕмӕ фыдыуӕзӕгыл сӕрӕгасӕй сӕмбӕлыны арфӕтӕ. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕ фыссынц, ныртӕккӕ нӕ бӕстӕйы сӕраппонд чи хӕцы ӕмӕ госпитӕлты цы ӕфсӕддонтӕ ис, уыдонӕн. Уӕрӕсейы ӕфсӕддонтӕм та сӕ Уӕлахизы боны агъоммӕ фӕхӕццӕ кӕнынц Адӕмон фронты ӕрыгон архайджытӕ. Ӕппӕтуӕрӕсейон акци «Героям нашего времени» ахӕсдзӕн ӕстӕм майы онг. Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕд сӕмбӕлд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Пагӕты Алыксандр ӕмӕ Ленинграды ӕрхъулайы архайӕг Галина Семенюкимӕ. Уӕлахизы бон агъоммӕ Дзӕуджыхъӕуы уынгты фенӕн уыдзӕн бӕрӕгбоны кинотрамвай «Победа», зӕгъгӕ. Ӕддӕрдыгӕй вагон ахуырст у Уӕлахизы тематикӕмӕ гӕсгӕ. Мидӕгӕй та фенӕн уыдзӕн алкӕмӕн дӕр зонгӕ ӕмӕ уарзон хӕстон кинонывтӕ. Цӕрджытӕ ӕмӕ уазджыты ӕрвылбон ласдзысты лӕвар цыппарӕй цыппар Цыппӕрӕмӕй цыппӕрдӕсӕм трамвай йӕ фӕндаг райдайдзӕн Уӕлахизы фӕзы ӕрлӕууӕнӕй. Балцы дӕр сахаты мӕрдӕг. Уый фӕстӕ цӕрджытӕ фӕстӕмӕ сӕмбӕлдзысты ӕрлӕууӕнмӕ. Цӕгат Ирыстоны сабыр цардыл фӕцахуыр сты, ӕнӕбары йӕ цӕрӕнбынат ныууадзӕн кӕй бахъуыд, уыдон. Ныхас цӕуы Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты цӕрджытыл. Се хсӕн Татьяна Згуровская. Йӕ дӕсныйадӕн 35 нывонд кодта ахӕм фӕлтӕрдджын ахуыргӕнӕг. Сӕйрагдӕрыл нымайы алы сабийы зӕрдӕмӕ дӕр фӕндаг ссарын. Ӕрӕджы Татьянӕ Цӕгат Ирыстонмӕ фӕхӕццӕ кодта 35 сывӕллоны. Сылгоймаг сын ахуыргӕнӕгӕй сси мадау хӕстӕг, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Сабиты къухты судзгӕ цырагъ иуӕй иннӕмӕ дӕтты ӕмӕ афтӕмӕй дзуры абоны бонимӕ баст хъуыдытӕ. Уый фӕрцы сывӕллӕттӕ се нкъарӕнтӕ ӕххӕстӕй кӕнынц. Ахӕм психологон фӕзылдтытӕ бирӕ сты. Татьяна Згуровская сӕ зоны ӕмӕ сӕ ӕнтыстджынӕй пайда кӕны. Сывӕллӕттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын уый ӕххуыс у сӕхи хуыздӕр ӕмӕ ныфсджындӕрӕй ӕнкъарын. Каждый вечер у нас дискотеки, мероприятия, свеча. Очень много стараются учителя для того, чтобы нам, детям, было не скучно. Мы становимся как семья, дружная семья, соединяемся командами. Вот когда на дискотеке вместе становимся круг и танцуем. Татьяна Згуровская ацы дӕсныйады ис 35 азӕй фылдӕр. Йӕхӕдӕг куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕ сабийӕ фӕстӕмӕ зыдта, сывӕллӕттимӕ кӕй кусдзӕн. Уый уыд йе стырдӕр бӕллиц. Алы саби дӕр фӕндаг ссарын зоны. Уыдон дӕр сӕ ахуыргӕнӕджы зӕрдӕйы фӕлмӕн ахаст ӕнкъаргӕйӕ, сӕхи хуыздӕр дарынц ӕмӕ ӕвдисынц. С детьми работаю с первого по четвертый класс. Ну, дети разные, но творческие. Ребенок – это свое «я». Поэтому мы развиваем не только, будем говорить, обучающие способности, но и у каждого индивидуальные творческие способности. Нетворческих детей не бывает. Дзӕуджыхъӕумӕ Татьяна ссыд город Ясиноватая. Сӕрмагонд ӕууӕнчы документимӕ республикӕмӕ йемӕ ссыдысты 35 сывӕллоны. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ иууылдӕр сты ӕнӕ сӕ ныййарджытӕй. Ахуыргӕнӕг ныр ӕрмӕст уроктӕ нӕ амоны, фӕлӕ ма сын сси хъомылгӕнӕг ӕмӕ зондамонӕг дӕр. Татьяна куыд радзырдта, афтӕмӕй сыл ам тынг хорз сӕмбӕлдысты. Фӕсивӕд раст цыма хи хӕдзары сты, афтӕ. Адаптация детей прошла довольно-таки быстро, и если вы уже заметили, дети уже лучезарны, улыбаются, глаза горят, то есть мы стараемся построить их работу и, будем говорить, обучающий процесс так, чтобы им было не только все время на телевизоре смотреть, какая ситуация у нас в данный момент в городе, но и отвлекаем различными мероприятиями. Донецкы сывӕллӕттӕн нӕ республикӕйы сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Арӕх цӕуынц экскурситӕ ӕмӕ концерттӕм. Сӕхи ирхӕфсынц зонгӕ ног адӕмимӕ, фӕлӕ сӕ хъӕдгӕмттӕ нӕма байгас сты. Арӕх сӕ телефонты базонгӕ вӕййынц уавӕры тыххӕй ног хъусынгӕнинӕгтимӕ. Ахуыргӕнӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй уый ахсджиаг у. Хистӕртӕ та хъуамӕ архайой, цӕмӕй сӕ хъуыдытӕ ӕхсызгон ӕнкъарӕнтимӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Томайты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕлахизы боны къӕсӕрыл Дзӕуджыхъӕуы ӕртынӕм скъолайы ацыд лӕгдзинады урок. Хистӕркъласонтӕ радзырдтой советон хъӕбатырты тыххӕй. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнгӕйӕ цавӕр ӕхсардзинад равдыстой, уый тыххӕй. Скъоладзаутӕ азардысты ӕфсӕддон зарджытӕ, бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Фарӕстӕм маймӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлтты фӕлгӕты сарӕзтой Уӕрӕсейы ӕмӕ Советон Цӕдисы хъӕбатырты къамтимӕ. Фенӕн дзы уыд фронтӕй ӕрвыст фыстӕджытӕ ӕмӕ уӕд рӕстӕджы конд дзауматӕ. Ӕз бацӕттӕ кодтон Кочысаты Мухарбеджы ӕмдзӕвгӕ «Мӕ хӕс». Уыцы ӕмдзӕвгӕйы ӕз радзырдтон, Кавказ цы уавӕрты бахауд, ӕнӕхъӕн Ирыстон цы уавӕрты бахауд, цы зын цардыл ӕрцыди, уыцы цыппар азы. Афтӕмӕй Ирыстонӕй бирӕ адӕм фӕцыдысты хӕстмӕ, бирӕ дзы фӕстӕмӕ не рбаздӕхтысты. Мӕ ме мдзӕвгӕйы дзурын афтӕ мӕ кӕйдӕртау нӕ фӕлыгъдтӕн тохӕй, нӕ бамбӕхстон пыхсы мӕ сӕр. Дӕ хъахъхъӕнӕг сауайнӕг хохау ӕрлӕууыдтӕн фидар ӕз дӕр. Уый дзурӕг у, мӕ ирон адӕм хъӕбатыр, сӕ хъӕбатырдзинад бавдыстой. Урока мужества показать величие, мощь Российской Федерации, насколько сильно и стойко выстояла наша страна в столь тяжелое время. Победа имеет множество имен. Имен, которые высечены золотом на обелисках. Дети должны помнить об этом. Кӕй адзӕбӕх кодтай, уыцы рынчынтӕй арфӕйы ныхӕстӕ фехъусын алы дохтырӕн дӕр у ӕхсызгон. Хӕмӕтаты Марат ӕрдӕг кусы Дзуарыхъӕуы фелсырон-акушерон пункты. Раздӕр уыд хирург горӕты рынчындоны. Сфӕнд кодта Земский доктор программӕйы бацархайын. Дзуарыхъӕуы цӕрджытӕ сӕ дохтырӕй разы сты. Куы бахъӕуы, уӕд ӕвӕстиатӕй фӕтагъд кӕны медицинон ӕххуыс бакӕнынмӕ. Уазиты Зӕлинӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Дзуарыхъӕуы фелсырон-акушерон пункты цӕрджытӕн лӕггад кӕнынц дӕсгай азты. Ӕрӕджы хъӕумӕ дохтырӕй кусынмӕ ӕрцыд Хӕмӕтаты адӕмӕн сси уарзон. Ныр амбулаторимӕ ӕппындӕр кӕй нӕ хъӕуы, уыдон дӕр сӕ фӕндаг ауылты ракӕнынц. Марат раздӕр горӕты рынчындоны хирург уыд. Уый фӕстӕ бацархайдта национ проекты. Ӕрцыд Йӕхӕдӕг куыд радзырдта, афтӕмӕй ам адӕмы ӕнӕниздзинадӕн дзуапп дӕттын хъӕуы ноджы бӕрнондӕрӕй. Начиная от травм, заканчивая болезнями терапевтические, хирургические, травматологические. За эти полтора года, конечно, мне стали близкими люди из Варикава. Я их уже практически всех знаю, тем более хронических больных. Мы к ним периодически ездим на вызова. Врач общей практики, зӕгъгӕ, специализаци хӕрзӕрӕджы фӕзынд. Алцыдӕр чи зоны, ахӕм дохтыртӕ ӕнӕмӕнг хъӕугӕ сты хъӕуты цӕрджытӕн, уӕлдайдӕр та хӕххон районты чи цӕры, уыдонӕн. Марат дӕр ӕй ӕмбӕрста, терапевт куыд хъӕугӕ у, уый, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сфӕнд кодта амбулаторийы кусын. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй хӕрзхъӕд медицинон ӕххуыс бакӕнӕн ис ӕрмӕст ӕмбӕлгӕ уавӕрты. Бытовые проблемы у нас есть небольшие бытовые проблемы. Мы, как вы видите, у нас новый ремонт, но пока мы не дошли до фасада. Нам нужно отремонтировать фасад. Ну, получается, не очень красиво. Отремонтировали интерьер, а экстерьер еще не готов. Марат йӕ пациентты фарсмӕ ӕрбалӕууы сӕ зын сахат. Цалдӕр сӕдӕйы йын сты. Ӕмдыхӕй тох кодтой чысыл цӕфтимӕ ӕмӕ суанг пандемийӕимӕ дӕр. Зын куыст уыд уыцы рӕстӕг. Уӕлдайдӕр та низ дыккаг хатт куы апарахат, уӕд. Адӕмӕн ӕмбарын кӕнын хъуыд, цӕмӕй низимӕ хи хъаруйӕ ма тох кӕной. Ӕмӕ йын бантыст. Ныр цалдӕр мӕйы фӕстӕ пациенттӕ Маратӕй стыр бузныг сты. Арфӕ йын кӕнынц, йӕ куыстмӕ афтӕ бӕрнон цӕстӕй кӕй кӕсы, уый тыххӕй. Нӕ дохтыр Маратӕй стӕм тынг бузныг. Рынчынмӕ ацӕуын хъӕуы, ӕнӕ фӕзивӕгӕй рынчынмӕ бацӕуынц хӕдзармӕ дӕр. Ардӕм исчи ӕрбацӕуа, ам дӕр афтӕ. Ӕз мӕхӕдӕг мӕхи удӕй зӕгъын, что дӕн тынг довольный. Ӕрмӕстдӕр сӕ иу бакаст, сӕ иу рӕсугъд сныхасӕй дӕр адӕймагы дзӕбӕх кӕнынц. Пациенты фидарӕй уырны, хъӕуы медицинӕйы райрӕзт фидӕны аразгӕ кӕй у Мараты хуызӕн дохтыртӕй. Ӕппынӕдзух кусы йӕхиуыл. Ацы куысты фӕстӕ рад фӕхӕссы медицинон хайады, уый фӕстӕ та ногӕй ӕрыздӕхы фелсырон-акушерон пунктмӕ. Кӕд ыл стыр хӕс ӕвӕрд ис, уӕддӕр дохтырмӕ ис бӕллиц ацы амбулаторийы хирургийы исӕнуат саразын. Ныридӕгӕн ын бӕстыхайы бынат дӕр ис. Зӕрдӕ дары, тагъд ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕ райсын йӕ къухы кӕй бафтдзӕн, ууыл. Уӕд ын фӕуыдзӕн амбулаторийы мидӕг рог операцитӕ кӕныны фадат. Уазиты Зӕлинӕ, Дзуццаты Бимболат, Ирыстоны хабӕрттӕ. Болгайраг режиссер Богдан Петканины ӕвӕрд спектакль равдыстой Дзӕуджыхъӕуы. «Любовь вопреки» фыст ӕрцыд сӕрмагондӕй уырыссаг театрӕн, арӕзт у Левон Адамовы пьесӕйы бындурыл. Музыкӕ та йӕм ныффыста Александр Гоптарев. Спектакль ӕвдыст цӕуы, уарзондзинад цы зындзинӕдтыл сӕмбӕлы, уыдоны тыххӕй. Цы лирикон ӕмӕ драмон сценӕтӕ дзы ис, уыдон сты цардмӕ хӕстӕг. Аивадон разамонӕг Владимир Уваровы ныхӕстӕм гӕсгӕ, артисттӕ сӕ алы композици дӕр зарынц сӕхӕдӕг. Тема продолжается та же. Любовь, любовь, все любовь. Все вокруг любви. Вот. А тема та же. Как сказал великий русский писатель Пришвин, любовь записана в цветах. Ну, будем считать, что спектакль – это цветы, потому что он такой яркий, эмоциональный. Мы решили, что он будет называться «Музыкальный спектакль». Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бӕлвырддӕр хабӕрттӕм гӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Штолф ТВ-йыл. Сауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.